Hai no hai jotono no lamsogo ani chinlo nai tongnai rokno sung tini bo hanya hai sini church building Samung soloi tongo sini Samung mil khlai tonglaio sini abo kai sini dikon bobo tini Samungo attendant tongo abo hake sini church mil khlai tonglaio jaga je khao buak no suja khai tonglaio tei abo hake obo ga puila machine bai albaiui norom khai rijak belai ke aram abo hake no kaham kai Samung khlai tonglaio Mani Bwskango jubilee 20-21 wngnai aboni bagui belai ke chwng khatong laijak sini mothor ni okra chakra youth women general jotono tongthoklaijak tei bwrwi rok.